ya, bawaan dari indukan ini. Giringnya keket banget ya teman-teman. Ini merpati kelabu manggis baru. Oke, ini ada kelabu telampit, giringnya super keket ya. Nyabet. Silop dekat-dekat aja ya. Ini tritis sama kelabu merah. Ngebom. Lost door, gambir. Woi, turun semua. Wih. Belantong. Turun. Wih. Wih, kenceng banget, ngebom. Oke teman-teman, balik lagi dengan saya Gufron di channel Alam Merpati. Jadi di video kali ini saya bikinkan tutorial cara menyembuhkan merpati pilek dan ngorok ya. Jadi di video kali ini saya siapkan kunyit ya, bawang putih, kencur ya teman-teman. Nanti saya potong kecil-kecil sebiji jagung buat merpati yang kurang sehat ya teman-teman, yang lagi sakit meriang, ngorok ya, pilek ya, pakai kencur ya. Nih, kencur bentuknya seperti ini, kencur kunyit yang warnanya kuning ya. Ini kunyit yang kuning, bawang putih ya. Jadi ngasih satu merpati satu biji ya. Kencur satu, kunyit satu ya, kunyit satu, bawang putih satu ya teman-teman. Oke, saya langsung lolohkan ke merpati yang lagi sakit teman-teman, yang kurang sehat ya. Nih, ini merpatinya ya. Nih, jadi cara mengobati merpati sakit ya, kencur ya satu, ngasih bisa pagi hari bisa sore hari teman-teman. Ini kunyit buat menambah nafsu makan. Oke, ini terlalu besar ya. Oke, udah masuk. Bawang putih ya. Ini yang paling penting bawang putih teman-teman. Bawang putih menyembuhkan merpati sakit teman-teman ya. Merpati pilek ya, meriang ya, pakai bawang putih. Oke, udah saya lolohkan ya, 3 biji bawang putih satu, kunyit satu, kencur satu teman-teman. Ini ada lagi merpati yang kurang sehat ya. Ini ada merpati Megan ya, kakinya dingin ya, kakinya dingin sekali nih, kurus ya. Jadi saya kasih satu persatu, saya kasih kunyit ya teman-teman. Saya kasih kunyit buat penambah nafsu makan. Bawang putih ya, supaya merpati sehat. Ini merpati kakinya dingin, kurus ya. Oke, kencur. Kencur ini mirip jahe ya, cuma kulitnya coklat ya. Kalau jahe kulitnya putih. Kalau kencur kulitnya ini coklat ya. Mirip jahe. Tapi bukan jahe ya, kencur ini. Oke. Saya lolohkan. Nih. Ini merpatinya lagi kurang sehat ya. Kakinya, ciri-ciri merpati kurang sehat ini kakinya dingin, kurus ya. Kurus banget ini. Supaya nafsu makannya bagus pakai kunyit ya. Supaya sembuh dari sakit pakai bawang putih sama kencur ya. Nih.
kencur ini seperti ini bentuknya ya. Oke, ini ada lagi merpati yang kurang sehat ya. Saya kasih kunyit ya. Saya kasih kunyit. Satu ini bawang putih. Ini bawang putih ya teman-teman. Oke, udah masuk. Kencur ya. Ini kencur, 1 biji jagung. Oke teman-teman, jadi buat teman-teman yang merpatinya sakit bisa dikasih makan ini ya, 3 macam ini jamu herbal ini ya, jamu merpati sakit ya. Ini juga jamu merpati giring keras ya, jamu penambah nafsu makan supaya bagus ya, pakai kunyit. Bawang putih menyembuhkan merpati ya. Kencur ya, buat nafas bagus ya. Nih. Oke, lanjut ya teman-teman. Saya mau ambil video merpati giring ya. Oke teman-teman, ini ada merpati gambir yang lagi bekur. Nih. Jadi cara menyembuhkan merpati sakit pilek ya, ngorok, bisa dikasih bawang putih, kencur, kunyit ya. Ini merpati yang lagi giring. Merpati tritis giring keras ya teman-teman. Ini yang gambir sama tritis giring keras. Merpati tritis giring keras, gambir giring keras ya. Gambir udah mulai gigit betina ini. Supaya merpati sehat dikasih jamu herbal ya teman-teman. Merpati Megan ya. Oke teman-teman, jadi musimnya lagi musim kemarau ya, banyak merpati sakit. Saya kasih jamu bawang putih, kunyit ya, kencur ya, supaya merpati sehat ya, menyembuhkan merpati sakit ya. Ini. Di video kali ini saya jualan bahan merpati kolong, lokasi saya Purwokerto, Jawa Tengah, bantu kirim-kirim keluar kota.